Agak sing bingah pokok. Agak bising. Bising, bising, gedong kene. Di griya cucu main HP, main game, agak bising. Nomor ini ngangkat, apa di griya, pada nengkaken, apa, apa, ngobrol. Inggih, biasane tiang kuda-kuda di jaga griya. Ini mangkuk griya. Boleh, griya ini boleh. Wah, ini sing ora, pada nengkaken griya, apa ngecek anak di bukit. Anak di bukit. Sira duwe tanahe. Nah, boleh, katanya. Ibuan, padahal mangkuk griya. Ibuan yang boleh, ibuan bebeno, kagek bebeno. Ada nak lincir kepada galak. Mau aku kalau mau apa? Kantun ke kafe, api. Ada nak modal di kafe. Oh, modal di kafe. Boleh, jangan kalau Ujang satu. Mobil baku bulas di dalam, di dalam sini. Bangun mobil, mobil. Wuh, ada jalan. Nah, ada kenteng, ada kenteng. Muka toge apa jenis? Ada, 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 ada. Tiga wénten saja buatan tiga. Awinan tiga kali tangkil, begitu. Oh, iya, ada syarat dong, tangkil. Oh, nika sampun, biasanya, hubungi dia lewat WA, di mana? Dan, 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 nyambung, dan nyambung. Ada. Maksud saya. Ngoto di griya, pambat soalot, kayang pakai bapur sing. Ya, pakai, seto. Oh, nang bapur kene jani kena covid, pidan duang tiban, kan. Boleh kena covid. Ah, duang taun tu jadi muput. Duang taun jadi muput. Oh, asal muput, besuai. Minyak-minyak itu dadi muput, nak mandeg, setuju. Berarti duang tiban menang di beliau, kan, kan? Sing menang bengkot, pasti. Artinya, duang tiban. Aja. Beringin, beringin, beringin. Kalau bisa sendiri, ngapain harus berkawan? Nih, ada koboi yang jati. Oh, senang aku pun bahagia. Jadi, sege. Ngacan wae sakit. Beli balon yuk. Mak, beli balon. Mak, beli balon, Mak. Mesti gede. Buyut lah kok. Kayaknya dingin selalu. Kayaknya kan ajak sendiri aja ke sana. Kopi sawetan sampun boleh. Waduh, Mak. Wénten, wénten, nika, Android, sira sak nika, di Koplo, wau. Waduh, oh, artinya. Nggih, sampun, wénten. Jauh banget. Jauh, wénten tengah luncuran. Sira kali maca wau. Nah, ya, lunas wau. Kopi masih sing, rasanya mabuk. Yén kéné modél-modél penampilan, rugi dia. Ajak masuk tampil kopi. Rugi. Menawa ana suaja kaya katiba ring sira rama bapa. Warahakena menawa ana sajan sira Sri Kalingga. Bang serem, bang serem. Apa sebenarnya bonak sih, Bang? Jadi ini, baik, bonak sih. Bingung apa bayar? Bukan sih. Wénson kamu kaya, wénson kamu kaya. Tuh, anjir. Nih, sing siap mendikso, mendikso. Sing genah mau penagihan, apa penagihan? Aduh, ayah dingin. Cang apa selendang apa ya? Gimana? Jalan. Itu cerita. Jani tumbén jani nemuin jaman Kali Semara. Ana ring sira Sang Hyang Adi, Memang sebenarnya Pak Jikri. Tadi saya juang. Tunggu, sebentar, tapi. Tapi luwih anu. Jadi mangkin sami belajar batin. Batin, asal mulih gitu. Nah, saru. Papan tan menawi kenang wicara menawa anu akon sira sinareng. Iya, kami mendengar. Riantukan niki ring jagat niki, ring negara Kertawardhana. Duk saking muni sampun beberapa hal niki mangkin wau lan dengan puniki jagate. Nika makawinan Ida Sang Prabu jaga nglaksanayang upacara budaya. Ya. Inggih, inggih, bagus. Raja Yuga, Kali Yuga, inggih. Kali Yuga, Kanta Yuga. Inggih, bagus, bagus. Mangke nemuaken sabdan Ida Sang Hyang Widi. Rini hana sambaraka wiku amaraka sanak dharma. Tan sadina ling sira Sang Hyang Widi. Wiku Dija yata sang Widati. Iwang palaksana, iwang pamargi, iwang pamargi. Liu ngatuang weda, liu ngatuang sastra, kewala tan sida alam pati weda, tan sida alam pati. Liu dadi ngatuang weda, tau-tau ngisin weda, nawang ngisin weda. Alu palaksana. Jadi liunan bisa. Yén suba bisa, kan jadi liunan. Iya, iya, iya. Harus sangat. Niki sampun. Sané durasang titiang ring Singgih Peranda, riantukan puniki yadnyané upacara pasih puja puniki, wénten pinaka ulangnyané minakadi dinas pekan, inggih punika bidang budaya. Manut titah Ida Sang Prabu, titiang pangayah nunas pamargi ring Singgih Peranda pacang ngluluh punika bidang budaya. Yén ngalih isin yadnya, yén ané tenget, yén ané pingit, sing ada lén muluk ada kanginan ketemu wana. Maka berjalan ya Sang Hyang Agung ngalih swarga, ada kanginan. Malih mung. Ngeroh surya. Lamun begitu, Iya, ada alas kuning. Ada alas mata. Isi, ampun, dari itu, Apa nih? Oh, ané kéné-kéné apa sing mandi? Nyeluk palsu. Palsu, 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 palsu. Palsu napi? Tenang, ya. Ya nalih di pembahasan jadma palsu. Lanang wadon lawaning gedé. Luh wani bancir. Nih. Ini dua. Cakep mulu lagi bancir. Masa di rumah apa nih dia? Ada saya di bawah. Aku sih, aku sih, aku sih, aku sih. Nah, ya. Orang-orang gini. Tuh, wah, apa nih? Ini bakat ini viral. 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 Banyak, beda, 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 beda. Rayu sama, tiga, tiga, tiga. Pangsi liwat satu itu. Jadi, Bapak di tepi siring alas di ada lantuh terus ini. Jadi, uli nak dasar. Yang ngantuk tanah, pasti itu tadi gitu. Uling di batis oleh. Temet batis nak bulu. Sing bulu misi batu. Pas boleh dengan yang rayu, nah. Bapa sing dadi merayu. Bapa harus istighfar. Ini dua rayu, nah. Kalau pakai dulu merayu, nah. Bapa harus istighfar bayar, oke? Ayo, Bin, ayo, Bin. Banyak pesawat ada seret sekali. Eh, pesawat aja, eh. Panjenengan, panjenengan merayu bapa di tengah laut, sing kuat di mana? Ayo, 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 ayo. Ayo, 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 ayo. Balan di patokan ada kain ceplok. Mawang-mawang, ya. Ada nak putu suba mati. Ngewahi ceplok hidup. 5 hari. 5 hari. Mungkin pengalaman itu udah belum. Puniki sing ada, biasanya wénten riwayat kehidupan. Ini Prando, ya? Oh, tapi pusat, orang Prando. Angetnya. Eh, angetnya. Hah? Kejikat, oh, santai, oh. Kok ini, nah? Kok ini, nah? Cia. Sawat, nah. Sawat mau nih. Oh, sawat. Ini, Kak Eka, ini, Awo, ini, Ya, enggak kasih. Kamu kalau ngomong, lem, lem. Ada buangan nih, ini dua sedikit. Tiba serem, tiba serem di sini kumis kita, biar Tapi, layan, layan, masih anak anaknya ya. Sebenarnya timpal cilik sing sengap, jadi berapa? Jangan orang disengap, Eh, deh, saya lagi Filipina. Sila ke Jepang, kan? Lihat nih. Balon. Makanya dia main stroke ya. Terjadinya saya stroke ketika saya belanja di rumah. Stroke. Lupa. Saya membayangkan muncullah stroke. Aku sangat Jika menakon, gue Kan Tuan Lo, Tuan Lo urusan. Bener, Pak Krisna. Gitu. Stroke anu asli nih. Saya kan ditukar, apa tukar, ketemu. Betul, Pak. Masuk angin, Pak. Gelas lendang dur aja gitu. Gelas lendang dur aja gitu. Yang kau kira nang itu. Begitu, saya masak kete aja, sapi gimana? Oh. Sira sudah kowe. Kamu ngajak bareng-bareng nih, Bang. Leak, Ci. Gimana? Sakti, sakti ya. Onyong. Oh. Eh, Yanti bin, hah? Yanti bin, Jepang aja rumah, ya, nah. Itu belum ketemu. Mana kapan? Bi, kan, bin, kapan? Hah? Bin, kapan? Korea. Oh, pasien. Jadi, ini saya mau pakai kasih. Sio segar. Sio mati. Eh, udah suruh gitu, mau udah cari ya. Ya. Ini udah cari ya. Rekam nih, masuk di job. Oh. Hah? Apa adanya? Hah? Oh. Ku. Oh. Payu. Ah, coba lipin jangan. Lipin, nah. Belai. Belai. Beli. Beli yang kena. Aku angkat. Iya, pangkung tiba. Yén ni semua maafin. Di orang ni, di kali. Iya, iya. Makane, sampai tarian dulu, enak kanopi, apa bisa becok. Tuh, kawan, kawan, ya, siapa ini? Nah. Hidup kan hidup, iku Sengap Rianto Abimana. Abimana. Wah, iya, iya, sama ketua. Wah, serang, bagus nang kerja menene. HP dong lah, HP nah. Lek aja nak tua, Wak. Iya, mati lipin. Ini nggak ada itu. Mana nih? Mana? Mana? Ini lagi, lagi, Bang, ini. Oh, Kameramen. Kameramen. Pak Dul ya tuh. Pak Dul ya tuh. Oh. Ketok-ketok, kayun beli né jani, tepuk li, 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 jani. Ketok-ketok, kayun beli né jani, tepuk li, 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 jani. Belum misi beli. Tuh, kerennya apa doang tuh? Yén bapa nepuk anu kéné-kéné ngentuh, langsung sakit sirah bapa. Wong gelo sing makai. Gini, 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 gini. Bepianan aja. Ya. Ular kan itu. Ayo, gitu. Sing nu itu, itu. Langsung keluar. Nih, semua mecah. Ya, jangan, jangan. Mulai mau duit, makai gitu. Tapi kebun. Langsung ini, langsung bokong buyung. Kéné unduk kéné rai. Oh, aku nak memakai kéné. Telepon panitia. Udah aku betul. Kosong. Terus ini kosong, jadi kosong. Bilbang kosong. Oh, merah, oh, pesan. Terpaksa nih. Yang mana? Aduh, masih ada dulu. Kejam kan? Manis mah. Anu. Kita pakai kan dia. Mati jadinya dulu kejam. Oh, semua modal, bos. Nah, kita punya. Oh, ya, Fitri dia 2000, 5000. Fitri, tagihin pipis nah. Bang, apa sih? Tagihin pipisnya. Bang, apa sih? Aja dong sisanya. Oh, kita paket aja. Bang, untuk Intai. Ah. Konek, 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 konek. Konek, konek, konek. Boleh ya. Lain. Sini. Nora. Iya. Apa? Ngenah aja pedesan. Ya lu, wong nawarin bae. Ya. Anu deh, Mas. Harusnya pakai. Oh, iya, nah, jadi ulang. Aku boleh tenang, nah. Teman, Ben, ya. Makanya jiran, nah, itu lagi. Dek, halo? Oh. Sejauh apa? Jejak kaki apa nih? Jejak kaki hantu gedang. Terus, oh, ya, tadi kita, oh, ya, oleh jejak kaki. Oh, Putri. Banyak. Naik. Naik. Tetapi dengan sebuah catatan, dengan satu catatan. Eh, Fitri. Harus bisa nyawis pertanyaan tiang, harus bisa nyawis dan Pinjam, pinjam, pinjam. Pak Nom, Pak Nom tak bisa nyawab. Apa Sang Ratu Ikan? Ané sing ketau berjatma biasa, apa unik? Kapan bapak beraman sulit, sukirani. Wah, Ané paling suka, eh? Oke, oke, oke. Oke, oke. Dua kali dua. Tambah tujuh. Tiga. Ulang. Pasti pingsan. Yo, soal-soal. Ini pertanyaan. Ané ruwet, Bang, Bapak. Ya, apa, Pak? Apa nih? Apa sengaja maunya nih? Iya, boleh, Pak. Wah, pisang-pisang kan kampret. Aja, aja. Oh, iya. Aja makan. Siapa yang membunuh? Hei. Siapa? Siapa yang membunuh? Dia membunuh J. Doma, doma. Oh, itu. Ya. Udah, itu sudah lewat. Jadi itu mau yang jangan. Masih cepet jujur ya. Sakit. Wah, lu jadi bapak kena jalan. Pasti banyak. Pasti banyak. Tapi sing pasti tidak lapis. Pasti. Apa-apa nih? Jangan orang ngedulur ya. Dia mau ada ngomong. Cang no comment. No comment. No comment. Ada yang telah mau pindah, itu udah jadi nyawa. Kacau hilang sandal kecak, sandal kecak. Jedai keles, jedai len. Karena pasti masuk. Salah kan itu mati kalau Pak Lo dia. Oh, perayaan kadang-kadang. Ada pasti, tapi sing pasti. Iya, tapi juga.